Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami atas nama pimpinan Yayasan Pendidikan Pondok Pesantren Darul Abror NW Enjer mengucapkan terima kasih atas atensinya yang sudah mendengarkan Radio Dakwah Yadain, dipancarkan langsung dari pelataran Pondok Pesantren Darul Abror NW Enjer. Radio Dakwah Yadain, selamat mendengarkan. हाय मेरा दिल चुरा के ले गई चुराने वाली। Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani bil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji beserta syukur tiada henti kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah, tiang pelungguh sami walaupun dalam keadaan hujan, ican kesempatan hadir leq lemaq niki guna kita sama-sama menghadiri majelis ilmu dalam taman-taman syurganya Allah di dunia. Mudah-mudahan karena gerak langkah tiang pelungguh sami selalu sesuai dengan apa yang menjadi janji Allah dan Rasul, bahwa setiap lengkaq-lengkaq tiang pelungguh sami niki, ie syarat sebab ie tampun dose salaq, tepaitan derajat, dan Allah akan memberikan nilai pahala selengkaq doang pade kebeleq mauq pahala dengan saq beribadah setahun. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedue kali selawat beserta salam tercurah-curah ke junjungan alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq dan berselawat, jamaah sekalian, tentu berharap perak syafaat beliau, syafaat Kanjeng Baginda Rasul, dan syafaatul kubra, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam kitab Tanbihul Ghafilin diceritakan bahwa araq telu macem golongan manusie. Araq empat macem golongan manusie saq eraq termasuk dengan menyesal, dengan rugi. Mbe ie golongan dengan saq termasuk dengan saq nyesel eraq? Satu di dalam kubur, pertama, dengan saq leq dunie girang mele nganjeng. Ie termasuk dengan rugi, dengan nyesel. Kedue, Dengan saq nyesel eraq leq dalem kubur, yakni dengan saq dengah dengan azan, dengan bang, terus ndeq jawab dengan bang niki. Nah, itu termasuk dengan rugi, dengan nyesel eraq. Saq ketelu termasuk dengan nyesel adalah dengan saq sembahyang ndeqman selesai tutuq salam waktu saq sembahyang, mantap penjulu doa muan. Nah, saq doa muan ndeqman sepeng salam selesai sembahyang. Saq ketelu. Saq keempat, dengan saq dengah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersebut, laguq ndeq sambut isiq ucapan selawat saq dengah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Jadi, dateng termasuk golongan dengan saq rugi eraq, nyesel eraq leq dalem kubur. Jadi, ingetang, jadi perlu dihindari lamun sampai majum golongan niki. Pertama, dengan saq nyesel eraq leq dalem kubur, tiang ulangi, yakni dengan saq dengah Nabi Muhammad tersebut ndeq ngucapang selawat. Saq kedue, dengan saq dengah dengan azan laguq ndeq jawab azan. Saq ketelu, dengan saq girang meneq ngajeng. Saq keempat, Nabi saq keempat. Hah? Dengan saq doa muan ndeqman selesai salam sembahyang. Nah, niki. Jadi, yang perlu, adeq ndaq jadi dengan rugi, perlu terhindari. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kejelasan kaitan tentang syafaat pertolongan. Jadi, kejelasan di dalam kitab Tafsir Al-Azhar jilid 2 karangan Profesor Doktor Buya Hamka, kaitan tentang "Ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah." Yang manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, salah sopoq yang ditafsirkan oleh beliau bahwa eraq dengan penduduk neraka, dengan surga jok api neraka. Karena leq wah berbuat bagus gara-gara selekeh kayuq. Wah senu jaq dia dalam keadaan maksiat. Laguq tetamaq jok api neraka. Tiba-tiba liwat dalam cerita, liwat penduduk surga. Penduduk surga liwat. Turun keketuan siq penduduk neraka niki, Nabi sing keketuan. "Eh, Pulan, segera bete tandaq aku." Penduduk surga saq wah tulung laeq leq dunie no bejawab kene, "Ndeq kenandaq, ndeq ketaon side." Nah, lamun mu beterus bejawab kene, "Segera ndeq tandaq laeq, wah dendeng aiq melet lalo nginem leq dunie. Beterus mengkebeng side aiq. Meyampun terus inget, oh, aoq, aku laeq wah keteme nyuruh nginem, melet lalo nginem. Beterus ternyate side ye bengke aiq no laeq. Aoq, laguq ternyate ye wah ruen nasib kene. Monane coba ketunas. Side tunasin jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq kebebasan oleh api neraka, karena laeq wah kebantu side leq dunie." Ya pun penduduk surga nunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adeq saq tetulung tebeng syafaat. Nah, yang kedua, seketika no Allah redha atas kebagusan dengan saq tame jok api neraka gara-gara selekeh kayuq. Wah berbuat bagus. Oh, awan aku rela, aku rela, suguna eleq api neraka. Nani ruang bukti. Sekecil apapun ruang kebagusan, amal, sedekah, saq gawe lain. Iye jadi salah sebab bantu tulung terbebas oleh api neraka. Coba bayangkan, enggak mau berbuat bagus, mau bersedekah isiq aiq doang. Dengan dateng dan mau dateng nginep. Nah, gara-gara ini yang penting syafaat. Syafaat dengan pertolongan. Gara-gara kebagusan sama kami. Untuk kita, ndak doang. Terus, terus berbuat bagus. Walaupun saq kebagusan ikut deh. Menurut tiang pelungguh sami, wah santer sindi naraq apa-apa lagi. Iye tu redho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kebagusan saq udah niki, yang terus menerus. Ndak doang merasa minder, ndak doang merasa pendak, ndak doang merasa napi aran apot. Lakuang sopoq kebagusan, walaupun kebagusan ikuti. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengiring lanjutan kajian fikih kaitan tentang masih dalam bab sholat. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. سبع حروف خرجت عن فاتحة. Araq pituq macem huruf hijaiyah saq ndeq tame jok Suratul Fatihah. Ini salah sopoq keistimewaan Suratul Fatihah, araq pituq huruf hijaiyah saq ndeq tame dalam bacaan Suratul Fatihah. Mbe ie? Huruf ta. Kedue huruf jim, ndeq araq dalam Suratul Fatihah. Ketelu huruf kho. Keempat huruf zain, huruf zain. Terus saq kelime huruf syin, ndeq araq dalam Suratul Fatihah. Terus saq keenem huruf zo. Terus saq kepituq huruf fa. Araq pituq macem huruf-huruf hijaiyah saq ndeq tame dalam Suratul Fatihah. Nah, niki. Antara sekian keistimewaan, kebagusan, kelebihan Suratul Fatihah, araq pituq macem huruf hijaiyah saq ndeq tame dalam Suratul Fatihah. Dan ini merupakan rahasia Allah, jamaah sekalian. Mangkin ngiring lanjut ke rukun yang kelima. Ar-ruknul khamisu ar-ruku'. Rukun saq kelime yakni ruku. Nah, perbuatan ruku niki, jamaah sekalian, adalah pegawean awak. Pegawean awak. Yang tesuruh lamun ruku harus tentu-tentu manten dengan ruku. Lah, dait waktu saq ruku ni harus tenang, rileks. Tenang, rileks, ndak merasa tertekan, ndak merasa napi aran ndeq bagus cara niki, kadang-kadang ie penyebab te sakit. Nah, menurut ilmu kesehatan, ilmu kedokteran, saq wah kaji tentang gerakan-gerakan sholat, jamaah sekalian, niki mengandung kesehatan doang. Waktu saq ruku niki ngoneq teruku, menurut kesehatan dokter, ie hindari dengan penyakit ginjal. Penyakit saq araq leq keng niki. Napi kenen ruku? Wa huwa lughatan al-inhina. Kenen ruku niki bungkuk, kenen membongkokkan diri, melepaskan diri. Wa syar'an, secara syarak, apa kenen ruku? Inhinaul musalli bila inkhinas. Sedangkan ruku menurut syarak dengan saq membungkukkan badan ketika saq nike sholat, ndeq ruku tidak sempurna, bil khinas, bila inkhinas. Araq dengan saq ruku ndeq sempurna, mbe taoq, dade ninjak masih atas dait. Terus niki bongkor jaq ndeqman rada kance kenekok. Nah, ini juga termasuk ndeq sah jari sembahyang lamun masih ndeqman kena. Bihaitsu tanalu rahatahu rukbatai. Niki dengan bertumpu pada dua tangan yang rileks rahat dalam keadaan pokok solah sambil tegen jejengku ndeq kena. Ya tao tegen jengku dengan secara rileks, dengan secara santai, bahasa mangkin ya santai, nyai kena ruku. Syurutur ruku sittah, syarat sah ampun sah sembahyang waktu saq ruku niki araq pitu. Mbe ye saq pertama harus nesah, sendeqman ruku nu harus sah rukun-rukun saq lain julu. Ya syarat. Lamun ndeq sah misal jalan tebaca Fatihah, berarti ruku tebareng ndeq sah. Lamun ndeq sah cara takbiratul ihram, berarti ruku tebareng ndeq sah. Ya ampun, harus nesah rukun-rukun sendeqman ruku nu harus nesah julu. Ya syarat saq pertama. Lamun ndeq sah, otomatis ruku endah ndeq sah. Fa idza lam yasihha fama ba'dahu lughwun. Apabila rukun-rukun saq lain sendeqman ruku ndeq nesah, maka perbuatan ite saq ruku kenyeke sembahyang nu laghat, jari sia-sia. Ndeq titung sah, ndeq ruku karena rukun-rukun saq lain ndeqman sah. Ila an ya'tiya bimithli fi rak'atit taliyah. Sebagaimana perbuatan-perbuatan pada rakaat-rakaat berikutnya. Ya pun suruh syarat saq pertama, ruku tenu sah apabila rukun-rukun saq lain endah sah begitu. Terus saq kedua, alla yaqsida bi ghairah. Fala hawa li sujudi tilawati mathalan, faja'alahu ruku'an lam yakfi, wa la yadurru idza qasada ruku'an ma'a ghairihi. Saq kedua, ndeq naraq maksud tujuan lain melainkan ruku doang. Ya, ini dalam kitab ni sekira misal dengan tiba-tiba nyiken saq baca surat sajadah yang kaitan dengan ayat sajadah. Maksud neaq lalu sujud. Tiba-tiba waktu saq nunduk bepalih angen. Ala burung ke sujud mai ke ruku ni. Meruku. Ndeq nesah ruku tenu karena maksud tujuan teruku ndeq te ruku mengikuti rukun salat. Laguq kebetulan mele neq sujud tilawah, tiba-tiba ndeqman eaq sujud merubah angen harus ke ruku bae ni. Ndeq nesah. Ya udah. Harus maksud tujuan ruku, ruku ya teruku, ndeq naraq maksud tujuan saq lain. Karena burung kembar sujud tilawah langsung gede si ruku bisa dia selesai. Harus semata-mata dengan tujuan ya tegawe ruku. Saq ketelu, an yatma'inna fihi, harus naraq tumakninah waktu saq ruku. Dendeq ndeqman araq tumakninah, langsung te iktidal. Wa tuma'ninatu hiya suqutu a'dha'i fi mahalliha bi qadri subhanallah. Ukuran paling pendek. Mending kita jawab. Waktu ndeq saq ruku niki dendeq de terburu-buru. Napang julu ruku antara tongken kance kenekok teniki harus rata ya kena. Ya terus tumakninah julu. Mbe kena tumakninah? Mbe kena tumakninah, tumakninah nu harus tendot julu. Sambil ukuran subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Minimal sekali mun tebaca. Lamun ndeqman dengan ukuran kena subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, tiba-tiba ndeq iktidal, ndeq nesah ruku. Araq kan dengan saq sembahyang sekadar langsung ngentaik men, ndeq araq tumakninah. No. Ia pun tibaratang ndaq tedoang sembahyang maraq ibarat sembahyang manuk notok. Kan manuk notok nu ndaraq selen, pengiring ike lapah. Tok, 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 tok. Ya. Ya termasuk dengan rugi endah. Orang yang tidak memelihara sholat ndeq naraq tumaninah. Kembe sampun dang jelasang saren tumaninah niki termasuk rukun daripada sholat. Yang pun adeng, ia kena. Apa suruh baca kena? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Sunat tujuh kali. Ada maksud ngonean dan terukuq ia. Membacaan sunah memang. Laguq ia muni leq dalam kitab ukuran dan tumaninah kenyeke sangku. Nah, niki. Terus saq keempat, an takuna tuma'ninatu fi yaqinan. Hendaknya waktu tesarukuq teyakin, ndaq teragu. Harus yakin dan rukuq tesenuq, wah tepeng julu. Nah, baru niat terikuti dengan tumaninah. Ndot. Ay muta'akkidan minha, falau syakka hal atma'anna am la fala yasihhu. Andai tiba-tiba dengan saq nike rukuq nu ragu. Nah, ragu. Apakah aku nu waktu saq tumaninah kena ndeq, baru ndeq sarukuq nu, baru tiba-tiba dia napi aran ragu, fala yasihhu. Maka ndeq sah rukuq. Terus saq kelima. Saq kelima, an takuna tuma'ninatu fi, saq keempat. Saq kelima, an yanhaniya bihaitsu tanalu rahatahu rukbataihi wa illam yada'huma bi fi'lihi. Nah, waktu ndeq saq membungkuk jamaah waktu sarukuq niki, ya, arti membungkuk dengan rileks, dengan santai. Ya, terus ada dengan dia pun, ya, pun harus praktik doang cari. Ini kena adeq de saq bingung, baca, bacang-bacang de kitab pun de praktik ndeq kena. Waktu tesarukuq niki ini, ia kena ndak? Ini araq dengan, ia kena manuk notok sawah. Ada terus Allahu Akbar. Nah, ia kena rileks. Niki harus engke kenekok nur rata. Bahkan leq dalam sopoq hadis berembe cara dengan rukuq lamun di waktu sarukuq no bungkak teniki ane tepoloq angai segelas nu ndeq tumpah. Nah, sampai menulah ke anu. Ya, cara. Ya, pun ndeq terburu-buru harus tepeng julu, tepeng. Harus niki. Nah, niki menurut ilmu kesehatan ya saq penyakit dengan saq penyakit keng niki ya sena. Lakukan ite ndeq karena gara-gara rukuq, aduh, sakit keng tuh. Coba iya, wah, pokok Tuhan nuruq mun dengan rajin rukuq, ndeq noh dait siq penyakit tekeng, penyakit ginjal niki. Laguq ite kan ndeq teyakini. Kemungkinan kembe napun jangke selapuq tenu sakit, jengkung betis tenun, ndeq tuah ajahan ite. Ngoneqan julu ente rukuq, ngoneqan julu ente tukun tahiyat, coba te ngoneq laguq sambil te santai, ye kene. Rohah, santai. Nah, niki. Ya ampun. Araq dua macem caren dengan rukuq kadang-kadang niki. Apakah harus tegen jengkun atau tegen dua kemungkinan. Araq dengan saq engkah ni mun tegen kanggo masih. Laguq kenaq julu dah rukuq. Araq saq ni ton, tegen imam polo imam. Araq saq to nendah. Nah, lamun saq leq bawaq rukbah jano, ndeqne ini lurus lamun leq bawaq nu to polo imam, kan? Sementara ukuran ampun lurus, napi aran bongkot niki, ie standar imen tenu neleq tole jejengku. Araq nenaq dengan rukuq menun. Nah, ie saran kinas unin teparan dengan rukuq jengking. Ya, saq ndeq kanggo. Nih, leq dalem kitab niki jelasang. Ndeq tekanggo rukuq meninten. Dait dan jok julu, otak natas, buit jaq menun. Ye aran hinas niki. Ye saq ndeq kanggo. Harus. Nah, karena kembe niki pegawean rukun, niki rukun. Ingat, rukun ya pun dendet. Nambe kena ukuran untuk tumakninah. Bacaan sabar unu, de menoh. Nah, kena enten teruku, subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi, minimal ucapan sabar ya tau tekanggo iktidal. Laguq paling sempurna telu kali. Terus saq keenem, ayyakuna bi ghairi inkhinas. Nah, niki ndeq tekanggo rukuq jengking. Hinas niki rukuq jengking. Baruq mun tang praktikang. Ya, saq ndeq kanggo. Wa inkhinasu ayyuta'ati'a bi khizanatu wa yarfa'a ra'sahu wa yuqaddima sadrahu wa huwa haramun. Hukum haram saq baruq caran te rukuq meni aran khinas. Eni dadan jaq tangkat, eni nen ye aran haram hukum dengan meninte. Nah, perlu harus betul-betul saq aran rukuq niki solah enten tegawe, apabila ndeq berarti ndeq sah sembahyang karena rukun daripada solat. Terus lanjut, rukun saq keenem, ar-ruknus sadisu iktidal. Nah, baruq te lanjutan jok iktidal. Iktidal niki nganjeng tepeng juluq suahan te rukuq. Wa huwa lughatan al-istiwa wal istiqamah. Apa kena iktidal? Kembali kena, kembali tegak. Kembali oleh terukuq niki tenganjeng tepeng juluq. Ye aran iktidal. Wa syar'an audul musalliya ila ma kana alaihi qabla ruku' wa huwa ruknun qasirun syuri'a lil fasli baina ruku'i wa sujudi wa kadzalika julusu baina sajdatain. Kenan iktidal niki secara syarak kembali dengan saq sembahyang no, yakni dengan posisi sendeqman rukuq. Kembali malik nganjeng saq ndeqman rukuq, oleh saq rukuq, ye aran iktidal. Kembali seseorang dari rukuknya itu, maraq misal saq nganjeng kendeqman, sendeqman rukuq. Ini termasuk rukun pendek. Ndeq de ngoneq lalo endah ni, ndeq kanggo. Sekedar ukuran kenen tumakninah iktidal niki, Rabbana lakal hamdu. Niki ye ukuran ngoneq saq iktidal. Atau araq di dalam hadis lain, Rabbana walakal hamdu mil'us sama wa mil'al ardi. Iya batas ucapan iktidal. Laguq ndeq ngoneq lalo, kecuali tong kanggo ngoneq kenyiket saq iktidal bekunut leq rekaat terakhir. Ya doang kanggo ngoneq, datang jengke 15 menit, bila misal kunut tenu kanggo. Kecuali leq waktu saq bekunut. Ya doang kanggo ngoneqan dengan iktidal. Laguq dalam iktidal niki termasuk rukun qasirun, rukun pendek. Nah, hendaknya dilakukan sesuai dengan syarat. Nah, antara lil fasli baina ruku' wa sujud, antara ruku' dan sujud, wa dzalika julusu baina sajdatain. Ndeq bina endah termasuk rukun salat saq pendek dengan saq tukun di antara dua sujud. Tukun di antara dua sujud ini kan ukuran hanya doa. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Dene sambung malik sambil sini. Cukup ukuran enu, baru te sujud malik. Dene ngoneq lalo enten te duduk di antara dua sujud. Semenuan juaq Rukun saq berikut niki rukun iktidal. Iktidal, batas dengan iktidal hanya ucapan lamun tuan nganjeng tepeng ya tot kena Rabbana lakal hamdu. Tepeng Allahu Akbar ya kota sujud. Nah, niki. Jadi mulai lalu kecuali tuan sunat mulai waktu sah rakaat terakhir ya, sujud terakhir kembali ke rukuk niki karena kita kan kunut niki dengan kunut subuh dah. Ada kunut nazilah. Kunut nazilah niki saq tegawe ketika terjadi huru-hara, musibah, banjir, perang. Nah, niki leq Soepotan, leq negara misalnya aman, kacau balau. Sunat anjuran ke kunut nazilah setiap tegawe sembahyang. Ya, kota itu rakaat terakhir. Terus saq selanjutnya, syurut i'tidal sittatun. Araq enem. Syarat sah dengan i'tidal araq enem, padahal baruq syarat sah dengan ruku. Padahal syarat sah dengan i'tidal. Ayyasihha ma qablahu, harus sah ruku de julu, ampun syarat de i'tidal. Sah i'tidal. Terus kedua, ndeq araq maksud tujuan lain daripada i'tidal melainkan semata-mata karena dia i'tidal turas oleh ruku. Falau rafa'a faza'an min syai'in lam yakfi. Berembe lamun dengan tinjot. Kan araq dengan saq nike bagus leq ruku, mu ngempok mercon misal. Mun nike sembahyang, ngempok mercon, ie kenen baruq kaget ni. Berembe hukum, langsung tures meni. Apakah cukup tures saq tinjot nun termasuk dengan i'tidal? Ndeqman. Harus ngulang eman. Aran jaq baruq berembe engke tadang ngempok ban montor atau apa misal mercon. Nike bagus site ruku, tiba-tiba ngempok siq tinjot senun akhirnya nyerutat. Nyerutat tetures oleh ruku. Uni leq dalam kitab, apakah termasuk dengan i'tidal? Ndeqman. Ndeqman, dengan tinjot, dengan salah tinjot. Nah, yang kena niat tesenun, ndeq teman niat i'tidal, tiba-tiba karena tinjot pun nyerutat tetures, apakah cukup ye jari i'tidal? Ndeq cukup, ndeqman sah. Harus teulangi kembali. Baruq tinjot tesiq mercon. Laguq cuma ndeqman side sembahyang, sekedar tinjot, tures, ngagap, malik kembali jok ke posisi saq nike ruku julu, ya, baruq niat dia i'tidal. Gitu. Terus saq ketelu, tuma'ninah. Saq keempat, an takuna mutmainnatun yaqinan. Hendaknya waktu nde saq i'tidal nu yakin julu ente tuah nganjeng tepeng. Yakin julu ente nde araq tuma'ninah nganjeng tepeng-tepeng. Dendeq ndeqman, baruq de ruku ndeqman bagus nganjeng tepeng langsung de sujud. Kan araq dengan saq pur. Sami Allah, ruku, sami Allah, araq terus menu. Berarti ndeq araq tuma'ninah, harus sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu. Masalah nija, araq due pendapat, araq saq meni model, araq saq meni. Laguq mulai dalam kitab, biasa dengan ni doang sih. Rabbana walakal hamdu Allah. Harus nian noh nganjeng tu. Baruq dendeq taran dengan ruku, sami Allah. Liken sujud, nah niki. Ye kena harus nganjeng tepeng julu. Yakin ten tuah i'tidal karena rukun i'tidal niki. Nganjeng baruq te sujud. Nah niki. Terus saq kelima, ayyanshiba fiqara zahri. Harus lurus julu tolang bongkor. No. Zahri bongkor. Lurus tolang bongkor sanga nganjeng saq oleq ruku. Ya, pokoknya mana nganjeng tegak lurus julu baruq te sujud. Ni baraq ndeq mang kena wah mulai kekes keng ne sujud. Ndeq araq tumakninah. Dasar. Fala yasihhu idza iktafa bil inkhnas dunal intisab. Ndeqne sah iktidal dengan apabila nembaru ndeqman panjeng bongkor panjeng, nganjeng iktidal, tidak lurus, maka iktidalnya tidak sah. Lamun nah iktidal ndeq sah, kan ndeq sah jari sembahyang. Terus saq keenam, alla yutawwalahu ziyadatan ala dzikri masyru'in fihi wa qadril Fatihati, fa idza zada ala dzalika batalas shalah illa i'tidalar ruku'atil akhiri, fala yadurru tatwiluhu li'annahu mahallul qunuti fi jumlah. No, sabar no. Lamun te iktidal nu, dendeq de romboq-romboq isiq zikir-zikir malik. Cukup sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamdu kanggo, Rabbana lakal hamdu mil'us samawat wa mil'ul ardi, enggak misal. Wa mil'u ma syi'ta, enggak nengkah. Baru te, ye ukuran dengan iktidal. Ini te, ye te de bedoe-doe balik, ndeq ne sah. Ndak boleh. Cukup. Karena ye termasuk rukun sembahyang saq konteq. Terus ar-ruknu sabi. Rizki dulu. Rukun saq keberikut, saq ketujuh, yakni sujud, sujudu marratain. Sujud dua kali. Nah, sujud dua kali niki. Dikena wa lughatan at-tatamunu wal mailu. Mbe kenan sujud secara bahasa, yakni condong tenang. Condong tenang nono baru sujud. Apire kulit sujud, anggota badan saq sujud milu sujud niki pituq, nah. Gitu. Wa qila al-khudu' wa tanazzulu, yakni dengan saq, ya, pasrah sujud waktu ente langsung turut leq kesujudan di sana. Secara syarak, wad'ul musalli jambatahu alal musalla, yakni meletakkan dengan saq nike sembahyang telakar to leq taoq saq sujud ya secara syarak. Ya ampun, niki ya saq wajib, paling wajib jamaah telakar te niki. Ya ampun, anden jamaah bini kan biasa mun berukuh, dendeq sampai menun dan telekung misalnya, atau ite dengan mama menun dan besungkuh. Karena saq wajib niaq kentuk bareh ni. Ya ampun. Ya, mun sungkuh niki kan hanya untuk menghalangi aden saq ndeq anut siq bulun. Ya ampun, dah menian seketik. Jamaah bini anden berukuh dendeq de sampai atas alis. Dendeq de tutup, napi aran tutup, telakar te kending de niki. Dene sah. Syarat dengan sujud niki enem masih. Ay yasiha ma qablahu, harus syarat saq pertama, sah juluq iktidal. Lamun ndeq sah iktidal, ndeq sah sujud. Harus sah juluq rukun-rukun sendeqman sujud. Yang kedua, harus temaksud tiaq sujud, ndeq araq maksud saq lain. Atau tidak bergerak untuk yang lain, ndeq sujud karena saq lain. Berembe anden dengan, kalau saqata ala wajhi, berembe lamun tiba-tiba dengan rebah, nusur, jamaah. Berembe ketadah, ndeqman wayahne sujud misal. Atau eaq sujud, sujud, tadah, mu tiba-tiba goyang, dait siq penyakit, mu nyusut terus mu to tipan. Apakah bau termasuk dengan sujud? Ndeq bau. Mu dengan sujud, nusur di sujud ya sembahyang kan beda. Aneh, wah kedung saq nyusur mai, ya wah disujud misal unin dah. Ndeq nini harus de ulangi malik. Ndeq nini ulang cara ente sujud ya unin dalam kitab. Dendeq naraq maksud tujuan lain, misal hampir tegambaran di dalam kitab berembe lamun dengan jatuh. Saqata ala wajhi, tiba-tiba nyusur langsung tuli muan ojok sujudan. Ndeqman waktu wayahne sujud. Aw hawa li ruku'i faja'alahu li sujudi lam yakfi, ndeqman cukup dikatakan sujud. Terus saq ketelun, tumakninah. Mbe ukuran tuma'ninah menah jamaah? Bacaan Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi sekali. Sempurna sunah telu kali. Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Araq nendah separoh. Mudah-mudahan lamun ndeq tejene. Leq sujud niki ndeqman tepeng wanda malik, terus. Kan araq dengan saq tetu jaq sara bacen, laguq ndeqman tepeng tetu sara bacen. Araq saq sujud. Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Laguq wanda terus berembe nente. Ukuran Subhana Rabbiyal A'la waktu sujud niki kan Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Laguq wanda sujud julu, baru tebaca Subhana Rabbiyal A'la. Ni araq dengan, pokok ni jani, malik men. Ya, sasar. Araq dengan. Ya pun ndaq tesembahyang maraq istilah manuk penotok. Harus naraq tuma'ninah. Nah, niki. Terus, an yasjuda ala sab'ati a'dha'. An yasjuda ala sab'ati a'dha'. Hendaknya yang sujud itu adalah tujuh anggota badan. Mbe ya? Al-jabhah, dahi belakang. Wa butunil yadaini, kedua telapak tangan. Nah, niki ya saq wajib. Ene dait ene. Dendeq dah. Waktu sujud nu berenggem. Niki endah araq, dendeq de target lamun araq dengan waktu saq sujud. Kan araq dengan saq sujud. Nah, ni lamun ni jaq nunduk laguq mu meninten. Kan araq endah dengan saq terus berenggem. Lamun de meninten de sujud biasa ndeq sah. Harus ni endah milu kedua lampak iman kami. Nah, jadi de meninten. Nah, araq endah dengan waktu saq terus oleh sujud ni kan terus. Nah, dia tu araq dengan saq meni model kan. Araq, wek dengan meninten. Araq riwayat kanggo nenu, laguq saq lebih sahih paling lueq dengan bekadu, ya, akhir ne terus oleh tetep meni kelaman. Atau jika de saq tokon tahiyat saq rakaat kedua ni. Mun biasa dengan ikan saq terus oleh rakaat ketelu, mun perenggem terus lima, kamu. Araq memang uni leq dalam hadis itu, hadis, lupaq kan nomor hadis. Hendaknya ketika kau kembali untuk berikutnya seperti orang yang sedang mengadon tepung ruti. Mun dengan Arab lain mun jago dia ruti, mun dia ruti. Penuh dia. Iya, ndeq kamu mun, nah, iya. Laguq saq paling lueq, anu paling bagus kan banyak riwayat, dendeq kepaya berenggem. Jadi, dulu, araq separo dengan ndeqman araq ilmu ni. Ndeq ketaon, milu nemen. Harus bedoe alasan ketika berembe ampoq, kembe ampoq berengem terus, harus naraq ilmu. Harus teketaon. Lamun ndeq ketaon, ya sesuai dengan apa yang biasa kita lakukan. Aran dengan meni sah, aran dengan meni. Nah, laguq lamun dengan sujud, ndeq kanggo berenggem dan sujud. Karena kedua telapak tangannya juga harus sujud. Mbe nah, saq pituq niki, warukbataini, jejengku. Nah, jejengku niki jamaah, araq due kemungkinan mbe bejulu sujud. Apakah lampak kimen tebejulu atau jejengku? Due. Saq pertame, lamun temasih sehat, harus saq bejulu ntun julu jejengku, mun temasih sehat. Allah, nah, ini kan, nah. Baru telapak tangan, baru dahi. Berembe mun dengan? Allah. Sekarang dengan araq. Kanggo maraq nike jamaah dengan satu syarat, uzur. Lamun de sakit ya kanggo. Kanggo. Aku masih tengker, aku masih kebiasaan gawe dan paling harus saq bejulu kamu. Dait endah waktu desa kan araq endah jamaah kan nike saq anu nih. Ada rakaat kedua kan. Kanggo araq kan endah istirahat dulu kan. Ampun terus. Yo kan, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terus ada rakaat kedua lagi bayar lagi. Istirahat meni. Kanggo, karena dua-duanya ini wah praktikan si Rasulullah. Nah, mbe tang begaduh. Biasa dengan saq istirahat semendaq dulu, baru dengan kanggo, dengan saq masih seger bugar dene nuan terus. Allah. Minta yang dot dulu semendaq. Dua-dua kanggo. Mbe taoq, saq pertame baruq no, Rasulullah kenikan saq leman berumur 60 taun jari payah istirahat. Los langsung. Karena masih seger. Laguq ternyata Rasulullah wah endah praktikang saq model baruq nun. Dukun juluq baruq nojok rakaat kedua kanggon masih. Artin istirahat juluq baruq terus. Araq kan dengan saq maraq nike kan? Ndot semendaq terus kanggo. Nggih. Semenuan juaq Rasulullah kenikan saq masih seger buger njaq jengkun bejulu. Laguq wah endah Rasulullah sembahyang niki langsung niki. Karena waktu nu setelah berumur 60 tahun. Ya anu. Nggih. Mbe laguq saq paling afdal side pejuluq jengku juluq, baruq dua telapak tangan, terus wa butuni asabi'ir rijlain, di dua telapak kaki. Ya ampoq waktu desa saq milu sujud harus meninten telapak kaki, ndeq menunten. Harus jari jemari tentu kiblat, harus ndeq pemenu. Harus bemenu. Ranggot-ranggot nu harus melekuq juluq ye kene. Kan araq dengan saq separo mun sujud, manten rejek, anu, enten naen. Saq kenen harus nempel ranggot-ranggot naen niki melekuq juluq andang kiblat. Ye kan milun sujud nu baruq. Ya ampun, pituq saq milu anggota badan kita ikut sujud. Nah, niki ya kejelasan. Pertama, saq milu sujud jamaah sekalian, jejengku, terus dua telapak tangan, terus, ape aran, telakat, dait dua telapak kaki. Terus saq keenem, pengiring selesai juluq kan. Saq keenem, an takuna jabhatuhu maksyufah walau juz'an mimma yasjudu bih. Hendaknya ketika kita sujud niki, hendaknya dahi kita itu terbuka. Ya pun ndeq kanggo tutup niki dahi. No. Syarat harus terbuka. Ini telakat ini harus penggitan. Ya kena. Walau juz'an mimma yasjudu bih, walaupun sebagian waktu kita akan sujud. Mana-mana lisan ndeq bau selapuq ni, mana-mana setengah. Asal naraq telakat ni bau kentuk. Dendeq saq selapuq tetutup. Niki ya kena saq ndeq kanggo. Harus, nah, sekediq, ande sebagian ni sah. Terlebih-lebih lebih sempurna apabila semua telakat niki ikut sujud. Terus saq kepitun, alla yasjuda ala syai'in yataharraku biharakatihi katarafi imamatihi al-qummah. Waktun saq sujud, hendaknya ndaq tesujud leq taoq barang bergerak. Barang misal kutun sorban atau telekung atau apa telempot. Karena iye barang bergerak. Meni kena jawab. Anden misalne araq kadun de sorban. Nah, waktu nde sujud sekebelo lalo sorban seni. Waktu sujud mutu tipaq engkah. Mulai kita sujud nah, meni kan. Apa tu sorban tu kena isi ni. Iya tahu tidak-tidak ni. Berembe. Iya sambil sujud. Jaran jamaah lamun wah ketung kena misal potong sorban atau potong niki, potong sorban tiba-tiba atau di telekung di senuk mu, kan dia barang bergerak, dia tipaq betul harus dihindari. Lamun dengan ini dia tersulit. Yang pada usaha ndeq leq telekung desa bergerak nu pada sujud. Andai dengan mama menumur orang putus di sana. Berembe cara? Cara adeq sah sujud di semua kedung. Dalekang sorban dan menikah. Nah, iya cara. Karena wah kena isi telakar tebaru, sorban saq side nunu mesti kena pekak. Lalu wah nunu. Lamun sorban seni milu karena ini barang bergerak, tiba-tiba, oh, Allah kena. Kan milu bergerak ni, mau terjauh, ya sampai sah. Lamun wah ketung karena potong sorban lebih lalu, waktu sama kena. Nah, wah ketaon dan kena isi sujud, dia nyerah dengan. Aluan ada jadi sorban, langsung dia jadi sujadah. Yang model. Yang pun dia kanggo sujud leq atas barang saq mun tejauq nu, karena mun tejauq. Mun tejauq kan milu begerak. Nah, lamun wah kedung maraq baruq nu, dia nyerek belepas putun malik. Ah, wah, alur ada yang sah sujud. Lamun dia malik, jauq malik, pungguq menu, ya sande sah ni, karena wah tak piaq jadi pesujutan. Ah, terus waktu desaq sujud, sujud de senun harus de agak teken. Dendeq de sujud aran saq dengan sujud sekedar lentuk kan. Harus de teken, bahkan uni leq dalam kitab nun. Anden te araq di pesujutan. Sujadah taoq tesenut ukuran. Anden te poloq bunge toq saq sujud nu, mubau berono suruh bunge nu kelekoq iya wah batas enten. Dendeq te busut-usut jaq salah. Usut. Kenen menekan leq dalam kitab niki, anden te anu mu, anden te engkah sujud mu araq ruen. Maka leq dalam kitab unin ukuran araq barang lembut atau bunge atau tesujud nu bau lekoq ruen bunge atau pesujutan tesenun. Iya wah batas engkah te menekankan pesujutan tesenun. Dendeq sekedar aran dengan sande benusuk secara lentuk kan. Harus teken kena ditekan, ada yang saq terus nempel, dia taoq saq sujud. Nah, niki wallah subhanahu wa ta'ala alam, insyaallah lemaq te lanjutan ojok rukun berikut, julusu bainas sajadatain, yakni duduk di antara dua sujud. Nah, julus nggih. Karena lamun dendeq barang-barang bekerise cara sembahyang, jaq, kan selama-lama dia doang cara. Mari kita sholat sesuai dengan tuntunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, yang sudah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjut, dari lanjutan untuk hadis, qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang ke-525. Haqquz zauji ala mar'ati alla tahjura firasyahu wa an tabarra qasamahu wa an tuti'a amrahu wa an la takhruja illa bi iznihi wa an la tudkhila alaihi man yakrahu. Hadis niki hak dengan mame saq nerimaq oleh senina. Mbe ye? Alla tahjura firasyahu. Pertama dengan memanu ndeq kanggo tebilin mesan tidur. Artine ndeq tepisah ranjang. Ndeq tepisah taoq tidur. Nah, laguq mun tadoakan ya biasa. Artine niki, lamun semamaq nu mele tebarengan tidur, ndeq side kelineti, ndeq kene. Wa an tabirra qasamahu. Dengan nine nu hendaknya memenuhi janji suami. Janji semamaq nu harus terpenuhi apa dan saq terjanji. Atau bisa janji. Wa an tuti'a amrahu. Hendak dengan nine nu mentaati perintah semamaq. Apa jari teperintah? Laguq tentu perintah nu perintah saq solah. Ndeq teperintah untuk gawe maksiat, ndeq kanggo taat. Lamun teperintah selain dari tidak melakukan maksiat, ya wajib tetaat. Wa alla takhruja illa bi izni. Ndeq kanggo sugul bale kecuali araq izin semamaq. Lamun ndeq araq izin semamaq, ya haram sugul. Wah, bicara habis. Sapiran. Wa alla tudkhila ilaihi man yakrahu. Dait niki ya, nah. Ndeq ngirang tamaq dengan saq ndeq demenan siq semamaq ojok bale. No, ni ya, biasa. Sai tong girang tempe semamaq. Sai tong ndeq girang demen, ndeq tempe laguq ndeq demenan. Haram de tamaq ojok to sangkok lamun ndeqman araq izin semamaq. Ya pun lamun dengan tindih jamaah sekalian, lamun ite jari temue, inget, jamaah laki atau jamaah bini. Lamun te betemue jok dengan saq ndeq uwah kencan akrab, anden ndeq naraq dengan saq tepetaq nu, ndaq de capluk ojok to sangkok. Berbicara, anu, no araq bapaq nete, misalkan. Silaq. Ye lalo coba, silaq, silaq. Mun negeh bet ie to dalem sangkok taoq. Lamun dengan tindih, caren dengan lamun anden araq epin balik dengan seno untuk menjaga fitnah, ndeq de tokol to leq sangkok. Seria mun araq berugaq, ie taoq de tokol nanti. Nah, ie fungsi saq berugaq nu sebenar. Papah naraq temue, ndeqman araq saq mpe te semamaq ndeq naraq. Ni jamaah bini, ndeq side kupu-kupu kelange tipah. Temue ndeq tuah kene, kecuali temue-temue saq tetangge tebiase jaq kembe, bareh kelompohan. Laguq ite endah saq jari temue harus ngerti. Lamun ndeq naraq epen bale seno, aoq te metoq ke antih main. Dakaq-dakaq to leq teras, taoq. Mun ndeq araq berugaq. Atau naraq lung kayu ton, iye, taoq. Ye dengan tindih niki. Anu, dempohan ke biji. Ane, baru sungguh jauh, anu, telekot batik. Awal memenuh jati untuk ke antih. Lamun dengan tindih, ndeq mele tame, bareng saq uleq nie. Oh, uleq, ndeq menaq uleq. Ah, baru tite tame jok mungkin. Nah, ni ye kene. Jamaah bini ndaq ne terimaq temue saq kire-kire ndeq demenan siq semamaq. Apalagi nie taoq ndaq semamaq telu. Ini dalam ite endah saq jari dengan nine ngerti. Oh, dantih be semendaq, mun araq berugaq. Niki be leq berugaq taoq dantih julu. Keseduhan de kopi, tetep seduhan kopi. Mun ite sai saq suruq lalo, lalo nerutuk. Ite ji temue, tadi ndeq tecapluk ojok to leq sangkok, leq negeh. Ndeqman dengan saq peten bareh leq luah be taoq dah. Tokol, karena kembe luar biasa, nggih. Tiang dapatkan cerita almarhum Tuan Guru Abdul Waris. Niki kaitan tentang hadis. Beliau waktu seno mauq tune. Kan tune bilin loang sakanan doleq anu. Ie mun pungguqang molone Syekh laeq. Pungguq, lalo jok-jok Pancol. Demen dateng eto, kebetulan Maulana Syekh ndeqman. Ie margi ngajahan. Lalu buka pengajian, lalu terlambat Tuan Guru Haris datang. Laguq siq nun dan bakti jok guru, adeq saq terima juluq siq guru. Tunda senu saq kelembah beli lalu. Tentu, nah, lamun niki jasa saq becerite Umi, ya. Sebinginan Maulana Syekh. Aran Umi Adeniah. Umi Adeniah niki si luar biasa, paling ceket meriah, tukang sini. Tukang Umi Adeniah niki lebaq sukun taun. Tiang sering tang iring ya, iring Maulana Syekh sembahyang magrib, tak iya ni. Ai, Umi Adeniah, suluh boleh ganggas, inges, ibu celadang lagi niki aran Umi Adeniah. Ya, sama Lailatul Qadar bersama Maulana Syekh, jelo bajun, tiba-tiba maju, bajun nu melitik. Ndeq ketaun siq Umi Adeniah. Pas Maulana Syekh besekeh, Umi meq wane kendang baju, sing kendang, kendang jelo. Wane kendang baju, ne siq Umi. Mun ndeq ketaun, ya Lailatul Qadar. Tiba-tiba baju senu niru pun. Melitik bulan puasa. Melitik irup. Laguq Bapak Maulana Syekh jadi senyum, dia haluat doang taun. Enggak. Bayangkan. Gah, gah, ya ribut. Ribut Umi Adeniah. Gah, bemakan baju ini melitik gah. Anu, muka dirasen Umi, meq nangkat bagaimana berdoa, bes. Lailatul Qadar ada nino, bes. Laguq tak lalu kan. Nah, ini ketawa. Iya, sa. Lamun leluaris, bes. Leluaris nu dengan tindih, bes. Mau iya bercerita. Jadi waktu senu ndeq ndait Maulana Syekh tu, waktu nu nyike pengajian leq Sawing. Sawing niki lauq Selong, lauq Pancol. Kebetulan leq Sawing niki araq pengajian Maulana Syekh. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gah, leluaris dateng ke ide, bes. Nggih. Naturin Bapak Maulana Syekh, anu, masih bonggo, nganti. Nusikan. Mo demen tao Maulana Syekh ndeq naraq, embe tujuan Tuan Guru Haris. Langsung suhur tunas izin jok Umi, Umi Adeni, oh, tiang antih Maulana Syekh niki leq kebon. Mu kebon lain. Iya, tong besile ngantih. Padahal Dato Haris nu ukuran semakan balen nie beliau. Karena ia mengikuti sejarah oleh zaman Umi Fatmah sila. Tuan Guru Haris nu luar biasa. Laguq ngantih waktu kebon waraq berugaq tole kebon, iya tong besila punggu tuna senu ngantih wah menu. Ada nah mantuk Maulana Syekh taturin si Umi. Tuan Guru, Dato, leluaris lumbar jauq tuna. Laguq ndeq lepas-lepas tuna senu. Nah, mbe taoqne? Niki leq kebon. Suruq nah lalo tempoh. Laguq setengah jelo to leq kebon ngantih meni. Nu si ketindihin Tuan Guru Haris. Mude menu anu lah tempoh. Lalo teponggo nah tunen. Lo berembe cerita, leluaris, bahasa iya nah tambah cerita. Iya pun araq sejarah lagu niki. Nah, mau cerita, oh, kah, bahasa. Terima kasih guru nu luar biasa. Dait keistimewaan Tuan Guru Lalu Abdul Waris nu mun lalo suruq belanja laeq, ndeq doang beni tegen apa-apa saq lalo beli nu kecuali wuduq juluq nu. Wuduq lalo suruq jok peken. Lalo berwuduq juluq, lalo jok peken tu, leq peken Selong, beli sayur, beli bus-busan biasa. Wuduq juluq. Masa araq wuduq tong beni tegen jauq, mun si ketindih. Yang luar biasa. Laguq ite apa goyone wah, dungu wuduq ke, lalo jok peken. Beliau jaq wuduqnya luar biasa. Nah, niki kaitan tentang ketindihan sopoq dengan lamun ya betemu, betemari. Ite dengan nine ndaq tegirang lalo tamaq, mbe dosa ite temen selamaq. Ite ndaq saq betemu, mun tekurang-kurang akrab gitu, mbe te jok bale langkah dengan ndaq tecapluk juluq, lamun ndeq araq, epin bale, bale. Serian bareh tedateng malik. Lamun ndeq kurangan, oh, lamun ku anak tengah neh. Mande masih ndeq bedait. Ini negara bercerita dia tu. Nah, itu tidak boleh. Hadis ke-526. Haqqul mar'ati 'ala zauji an yut'imaha idza ta'ima, wa yaksuha idza kusiyat, wa la yadribul wajha, wa la yuqabbihu, wa la yahjuru illa fil bait. No. Hak dengan nine saq wajib diterima oleh semeton, an yut'imaha idza ta'ima. Dengan nine tu wajib tebeng lemah bukti apabila, sampai kena, hendaknya kau beri makan apabila kau makan. Lamun mangan jaq semeton wajib mangan senine, dia kena dia hak saq terima. Mbe, wa yaksuha idza kusiyat. Apabila kau berpakaian, hendaknya dia juga ikut berpakaian. Dia kena wajib tegangan kelambi kereng. Ade nite dengan mama kelambi kereng, seninaq dengan tebeliang kelambi kereng. Ya kan? Solah jari te berpakaian, seninaq dengan harus solah. Laguq nine. Senine jaq solah pakaian. Semeton jaq ruang kelambi, ruang-ruang daki, ruang saling-salingan. Ini jadi kebalik. Laguq ukuran, laguq walaupun menu endah dia berdosa dengan nine. Ndeq. Ya, laguq kalau nggak di Georgia. Misal, side bedoe kepeng dia aja kan pulaq dari selewoan. Jangan, jangan wajib dengan. Lamun misal, ite pakaian jadi sejuta, mun senine lekung-lekung, wah, penoq tei di luar, gentian dengan. Iya kena ngeni, iya saq bedosa. Solah jaq pakaian ite mama, ni harus solah. Lamun pakaian dengan nine solah, ite pakaian te mama masih letak bukan. Ndeq masuk salah. Karena kembe saq berkewajiban adalah dengan mama. Mula side ni, ndeq sempat mama ni dia. Ono ndeq solah-solah, ono laguq enggak mai idap. Nah, kan? Nah, niki kaitan dengan kewajiban dengan nine, kewajiban dengan mama jok senine. Beliang pakaian. Terus, wa an, terus, wala yadribul wajha. Ndeq kanggo dengan nine tepuk leq mue. Araq dengan saq gemes laguq mue doang titiang. Ndeq kanggo, ie pakotan dengan nine. Yang boleh dalam hadis niki Rasulullah bebase ndaq doang ngempuk dengan nine leq mue. Karena mue senu ie pakotan. Lamun ite doang demi jago lela, mun terus mate nebah sangkep bibir, mun ndeq tedemen kita, apalagi dengan. Nah, ini hikmahnya. Ndak boleh menyakiti perempuan, ndeq kanggo dengan nine tepuk leq mue. Wala yuqabbih. Ndeq kanggo dengan nine sumpaq senaq. Dengan nine berhak ndeq kanggo harus sesolah-solah. Ari inges. Ndeq kanggo sumpaq senaq. Tepuk pelungguh, tepuk, nah, ie sumpaq senaq masih. Ndeq sekediq kepada doang sumpaq senaq. Tebade doang dengan nine. Potong duit, sampai ie sampai kanggo. Ndeq kanggo ie ni suguh oleh dengan mama. Ndeq kanggo sumpaq senaq. Wala yahjuru illa fil bait. Ndaq doang tinggalin dengan nine melainkan sekedar tepisah taoq demi nine. Misal meni. Ie tao kanggo ngempukang dengan mama, sembahyang. Masih keremis, tetep mbe kena remis. Sembahyang, kerasan seperti, masih keremis dia mah. Sembahyang kerasan, sembahyang. Ya, menun deh, bene deh. Baruq kanggo sekedar tempuk tu isi barang saq lembut-lembut. Sujadah, sorban. Laguq dengan nine nane tempuk isi sujadah, sorban, jaq ngigen. Nah, masih jaq aneh bae. He, kuatan be. Iya tong kanggo ngempukang baruq si barang-barang saq anu terebes istilah saq ndeq membahayakan, lah mungkin ndeq mele tesuruh sembahyang puase. Gawe kewajiban wah. Ane lamun ah menu ndeq mele, ndeq terus tinjun tipaq biwih. Oh, ndeq kanggo alut, cukup. Berembe cara terakhir? Bilin taoq tindoq. Landen de bilin sekedar bilin pisah taoq kamar. Lamun meni te nene mele teperentah jangan, kamu teh dalem bale sini ke tindoq. Aku tuh dalem bale satu tuh ke tindoq. Iye uni dengan mama pisah. Dende bilin laguq sugul leq bale nu, jangan. Karena di dalam hadis ni, apabila dia pisah tindoq, sekedar tetep leq bale senu laguq lain taoq. Nu bae karena disebabkan karena tidak mengikuti perintah. Oh, lamun baruq dengan nine nu, ya lain kake doang lawang ne sugul nu lamun de tijinan siq semame. Haram. Apalagi ne dengan ni, dengan mame kena. Pokoke bani lengkak lawang sugul jaq, iye wajah seang muni. Iye aran taklik kenu, bahaya. Mun lengkak ke lawang nu jatuh nyong seang. Ya, kadang kita dengan mame kena, wah, streng lah. Pokok lamun sugul leq bale senu lengkak ke doang lawang tiang. Atau lebih leq bekontor tiang. Iye wajah pisah tu. Jatuh. Ya, dan taklik talak ini depan. Pade dait dengan mame saq taklik isiq senine. Ape unin taklik? Lamun ngempukang malik keri sekali jeng kejangur leq muan ni jaq, yo jari seang. Hati-hati. Jaran taklik nu. Tibe-tibe malik nu ampuk ke jaga pengot ireng senine misal. Langgar taklik. Lamun menu jatuh talak kan jatuh, yo jari seang. Ye wah jari seang, lamun ye unin betaklik dulu. Lamun ye gawe malik care seni ngempukang misal. Ye wah jari seang. Jatuh, ye taklik. Walaupun saq itu main-main, ya pun saq paling masih bejorak-jorak hukum sah, mbe taoq dengan merariq kance dengan beseang. Lalu seang, jorak-jorak dengan seang. Nah, niki, jamaah sekalian, kewajiban dengan mame saq harus penuhi ojok dengan nine atau senine. Yakni pertama, bukti. Bukti siq bukti zahir, gitu, Pak. Ya, harus araq makanan, pakaian, tempat tinggal, lamun base mangkin, sandang, pangan, papan. Ndeq kene taoq takaq, pare beras, sibuk apah, kepeng benang. Ya, kene salah niki. Terus selanjut, endah araq istilah nafkah batin. Mbe nafkah batin itu? Termasuklah sifat rasa kasih sayang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Insyaallah, leman kelanjutan ojok hadis yang ke-527, hakul jari, yakni hak tetangga, hak saq kance bebale. Mbe hak-hak kance bermasyarakat, kance begubuk, kance saq bebale. Araq hak-hak saq harus terpenuhi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Dipancarkan dari pelataran Pondok Pesantren Darul Abror Nahdlatul Wathan Enjer. Inilah Radio Dakwah Yadain, radio kebanggaan kita semua. Radio Dakwah Yadain. Selamat mendengarkan.